Máš? Už to točí. Ja ťa zabijem. Ty to naschvál? Ale nie, však ale to budú také ujeby. A všetci sme spolu na Facebooku, aké sme blbé šalené, že sa fotíme v pyžamách. Jasné. Počkaj, niekto ide. Tak nejde, no pomýlila som sa. No. Jasne, ešte to ide. Nic tam není. Dobre, tak to radšej nikomu neposielaj potom link na toto, dobro? Lebo máš všetci toto, budeme jak debil. Ja, ale gejbula. Máš tvrdé koleno, vieš o tom? To ma nezaujíma. Idem do tvojej vodnej postele. Skočiť? Ja som si rachla nohu. Ježe tvoju ruku. Ja som, mne to sa zdalo čudné, že si na foťaku nevidíš, jak to tu púka. Jak sa to stopuje? Neviem. Počkej, skúš šipku dole. Konec? Ne. Počkej, ukáž, ja to... To dačo nebude. No to nie, ale ja neviem ako. Jaj.